Hilai hung lhun toh kilhon in bonchauvin ana ding soh kei uve. Tuna vailhunna le vailhahdohna akinei ding jeh in, details hi hih jongle program neokhat akisem in, le aum talou Bolhang Hansan Khupminthang a dinga a classmate ho, Leimata English Model High School a 2018 laiya batch khat, class khat ana hisa ho, amaho hin pahcha, pahvui pehna le punkhuna ahin nei diu, ahin nei chai chai jongle Pamon a hin Pathen henga i program ho jouse lhandohna taona ahin man ding. Chuteng le houlimna kipan peipei ding ahin. Thijin lungjin ni jongle phat phatah ipiu Pathen thangvahna kahin pe masapen kit in. Hiche kaloipa ngaito u, Khupminthang, kaloipa u Khup hi. Keiho 2018 batch, Leimata English Model High School jillai, 2018 batch ahi. Chuteng le keihon mi phatah, chuteng le keiho a dinga kaloi ngaito u ahi jeh in, keihon jong tuni nikho hin alung hi tumna kahin nei nom uvin. Chuteng le ka ngailut nau le ka it dan u, ka vetsah nau alung kahin tum nom uvin. Chuteng le hiche pahcha jong hi kahin koi nom uvin. Hiche phat chu kahin man u le keiho a dinga ka phat chaina u tai, kipah e. Tuletua punkhuna le pahvui pehna nei ho hi Leimata English Model High School a Bolhang le Khupminthang dinga alekha simkhompi ho, 2018 batch ho loi ahiuve. Kipa um e ti jeng ute. Ajeh chu Pathen in phat pha le damna hoi peuvin. Hiche kachapa Khupminthang hi anampi a dingin thina manna ana toh in, hiche nang jongle sah le lhanga u le nao ho, Leimata langa hin, hiche lai Lamka kimvel a hin, ibon chekevin kilom tah in, KKL lamkai ho hihen lang, adang dang haosa hihen lang, kiloikhomna jat chom chom hihen lang jongle, hitabanga mi hung oppeh jeh uvin kakipah in, insung mite thalheng in ahung ho jouse jana salam kahin pe e. Khupminthang a detail kitipa hi, apa len kahin kei hi. Kei, ka u teni hi adamlou jeh a amaho hung theilou ahiuvin. Apa hi ahile cha Janglal, ga dingsah ta ding o. Anu Dingkhoneng. Kei naote ahin, amaho achunga kei kahi ahin. Hiche ahin. Kei hi kamin ahe jong um intin, ahelou jong um intin. Upa Seitinkhop, Akhup Haokip, S Malsom, CBI hon amat pau, KSO president pa chu, ama pa chu kahi. Hijeh hin, langkhat a kagel in ahile, hitabanga nam boina a, athi thei jong kium a, jail a kium thei jong, keiho insunga aum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hiche hi gal nei ihiu ahin. Hiche hin, naote hon jong, chule koi hita nang jongle, hitabang hi igam le inam huhna, imo thi sanga, overdose ham khat a ithi sanga chu, hitabanga ithi jong hi kipa um ahi ti chu gasei nom in. Khupminthang ahin, kei min Seitinkhop Khupminthang, apa neo kahin. Kei min lou ahin, ama tunia thipa achunga hin, Khaigoulun khat ana um in. Ama jong chu nampi sepai ti taute. Hichea chun na pangin nikum chun dammo jin na thin. Hichea hin ama seh seh hi um mai tan. Tu chungin ahung thi kit in ahile, langkhat a insung langa jingin jong tho chu vang atho hai e. Hihen lang hijongle, hitabanga i nampiu ngailutna jal a ahung thi thei pa hi, hiche pa hi Pathen phattheibohna joh hinte ti pa kagel in, hitaleh i nam pumpiuvin jong vangphatpiu tin, hiche pa chu ahin, athina mun langa, sah le lhanga, Limata lang KK ho ahin, haosa kiloikhom ho ahin, nute ho ahin. Amahon jong amun chana kaboipi uvin, hilanga KK ho tan lang, lamkai dang dang ho jousen jong i boipi soh kei uvin. Hiche pa hi, kaven ahile, in langa dammo nei em khat na, thina chun em khat i to ding mong ahin. Hiche tabanga, i loupi tah a, i bol lou ding ahin. Hia chu kipa thu kasei ahin, ama hi chapang pha ahi ti chu kasei nom e. Ama hi dubia cha jong chep lou, khaini cha jong vom lou. Pathen thu a kimang cha ahin, Pathen thu a kimang cha in, tumasang chun ahungin, tua, Pathen thuseina ho, ipi ho ana man ding katin, ken jong kot ima chu kana pe in kati. Hia chu ama hi, alhagao hinkho lang pa hi mi khat vei chen kithi ding ahin. Hihen lang hijongle, alhagao hinkho lang pa vang hi, tahsanna nasatah in Pathen koma che ding ahi ti pa chu kahet jeh in. Hia chun kipa thu joh kasei e. Chutale, alung vuina ding, ipi ding aduda kiti ho jouse hi, hiche langa lamkai ho, nangho thu thu ahitai. Ti pa chu toh, nangho mopohna um ahin, hichun lamkai hon hiche apha in ati uva ahile, insung miten ima jong kasei ding umpon, chutabanga hung lha jouse chunga kipa thu kasei ahin, seikhel um intin, chuchu kingaidam utin, kasei nom chan chu tante, kipah e. Hinkho ding tam katiu le, CSO dang dang hon jong phat nei jeh uva chu, keihon jong kanei intin. Churachandpur KSO minin, tuni nikho a inaopau, Khupminthang hi, kalunghempi nau, thuphon kanei uvin, keiho gel a chu, along koidoh kahi, shutdown bol ding, dukan ho jong kha ding ham ti chu kana gel u ahin, hijongle CSO dang dang ho toh communication gap ana um tah jeh in chu jong kibol pon, keiho chun Kaprang a galamto a hita chu, khopi dukan jouse shutdown bol ding tia jong chu ana kigel ahin. Hijongle keiho gel bang chun, ana um thei beh pon hijongle aphamo kasa deh pouvin. Tuni nikho hin, katohkhompiu Boisom ahin, ama jong aupa jong tuchan geiya case hi pending a umin jail a um nalai in. Aban le, tunia Khupminthang anaopa in dalhahna chung uva hin, phamo kasa lheh jeng uvin. Ineiten jong gel leu chun, iti mong mong a keiho insung mong mong kahi tiu ham, tia jong hi nagel mai thei u hin, ajou in apalen sei bangin, mihem chu kei jong nang jong ibonchauva keiva khatvei le thi cheh ding hiuvin. Ahin tunia gam le go nam huhna thi hi, thi lah lah thi man tampen ahi ti hi, ana hethem diuvin nute ho, apate ho, ineite lang ho kahin tem nomin, chutah le, gal hi pha diu diu ding tam tia hi, duthusam a ana kingaito jing lai in, Meitei te, Ramphaicham mite hin, ahin bol dan u hi, tactics hi ani ni in ahin khel tauvin. Hichun tuni nikhon jong laimun a sei ding behseh jongle, amun mun a front line po a, front line a um duty po ho, i kigot dan u le, i duty po dan u hi, themkhat jong hi i khel phat u ahitai. Ti jong hi, pate ho, lamkai ho le tuni hung kikhom mipi ho koma kaga seidoh nomin. Tuhin, kaloite ho tohkhompi KSO Churachandpur a hung uvin tin, keiho jong phone khat chu kahin khu le, keiho phat chan chu hiti tante. Ngailutna le khotona dimset, hil jeng ka Pau thengtah ka Pathen u, He Pa. Tunin ka sopi deitah u, gollhang hangsan tah, Khupminthang hi ka gam le ka nam a ding jong ahinkho ahin tohdoh tan. Alungdamsa tuni hin Pakai, KKL ho lamkaina le hitobang lamkai chom chom a konin, hilai KKL complex a lungdamsa hi, tahsa hinkho kana kilimsahna limbolna kanei nungsang uva, tu phat a hi lhadoh thei dinga phat pha neipeh na min kahin thangvah ahiye. Ama lungdamsa hi Pakai Pathen, leiset a hinkho kichai jongle, tahsan chate jouse, tonsot gam a nangma neiteppi nau gam lhung thei ding na min kahin thangvah ahiye. Na lekhabu theng kasimna chun, Pakai a sopi deitah te ho, nangho midang ho banga kinepna beiya nam diu kanom pon ahiye. Ajeh chu Jesun athin athodoh kit tai tin atahsan uva le koi atahsan jouse tonsot hinna nei dingin na min kahin thangvah ahiye. Amen. Tunin ka chapau deitah gollhang gal hangsan pa hi, leiset tahsan kho kichai jongle, tonsot gam a lhun dingin na min kahin thangvah ahiye. Amen. Leiset a thi nei jongle, van khopi thenga vantil sang som sang jan loupi tah lem dingin na min kahin thangvah ahiye. Tunin Kuki nam mite jouse le Zochate jouse kabonchauva, Zo United kipunkhomna hijo henlang, kadal u gam tum separate administration thisan jal hin muna jo ding nakom katao u ahiye. Hichun kipumkhatna ahat be a, chule separate administration muna hi lolhinna hung hi a, chuteng chule kagamsung damna hi dingin, amaho thisan hi Pakai nangman achung uva phatthei boh a, keiho dinga damna hina ding phatthei boh nakom katao u ahiye. Chule kagalmite ho jouse hi Pakai Pathen nangman, thala chule gim pante hi malou ding ahi nati bangin Pakai tunin, phula keima kin ahi nati hi, tunin keihon phu kalei jou pouvin nangman phula chu nangma kin nakom kahin lhandoh tauvin ahiye. O Pakai Pathen, apenna anu apa, u le nao chengse jouse puidohna hi, nanga lungngamna nei dingin nakom katao u ahiye. Leiset chunga hin Pakai Pathen, sottah hinkho mang nang kahi pouvin, phat chomcha hinkho mang ding kahiuvin, nangman tonsot a thi louna nangman neikoi, tonsot na chu gimna genthei toh thalou dia nangman nakoudoh masat tahi chun, hiche jouse hi Pakai Pathen insung miten hetthiamna le lungmonna le kipana thah nei diuvin phatthei boh nakom katao u ahiye. O Pakai, tu phat a hi kachate chengse hon ngailutna sangpen a lamkai ho chengse hilai muna hi program gon uva, insung mite u le nao chengse, lamkai chengsen, o, lemna kanei uva, tuna vailhahna kanei thei uva hi, chu jouse kabol thei chan kabol u hi, insung mite dinga lungmonna jong hihen lang, kanam sunga nang phatthei boh chan in tin nakom katao u ahiye. Amen. Kataonau ngai lang, kathumnau phatthei boh pi ding ngaichan, athisan thengtah lhatdoh pau ka Pakai deitah Jesu Christa min a nakom a kahin thum u ahiye. Amen. Chuti chun, hiche gal hangsan, gollhang Khupminthang hi, keima Pakai lhacha Reverend Tomang in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin, hilai muna kon lhahdohna kanei tan ahiye. Pathen in mailam a phatthei boh jing tauhen. Tun aban hi lamkai ho khat kan nei. Hilai muna pat a hi District Hospital Ngok chana gollhang hon idop suh diu hintin, along hi gari a ipoh lou diu, kenga idop suh diu ahi. Ahile mipite hon jong ajui thei chan in ijui soh kei diu ahi.